Abokhe mwimasing mosodeng khainai tini hingke mono sailainai yang buchuk bai yaphang yang kisa kisa rawi erpore sulainai singtamo alok tui sernai aro khugui berama moso mwimasing tei alok khokjakrwnai aro tabuk tui rui kaham ke sunai bono ekdom clean ke sunai suwui pai bono tai kaisa tui tongmani manui o khe rui ruknani bagui tayar khainai tabukhe ruksinai bono thapa o boksai rwkha som kisa add khairwnai o jaga o rungma jaga kholobui rukhe dati monuta moso yoklainai tabuk moso hingkhe nini taste onusare moso bai berma yok tongo tabuk kutugui tongkha mwimasing ayang moso bo wngkha tang mosodeng dengnai thaske moso kepekrwi dengnai aboni pore khe o jaga mwimasing rukmani no add khainai add khaiui mix khailainai thaske mix khainai tabuk take mix khaibai khe ayama haikhe no mosodeng khaisai mano jotono bahaikhe।